A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac nyungc baav sic se mv zeiz mbuo oix daaih mv baac hnangv haaix nor mbuo yaac biaux ndutv fai hnangv haaix nor mbuo yaac oix zuqc laengz. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo gorngv hoz, m'normh hoz haic fai sou yietc buonv yietc buonv maaih deix bieqc maaih deix hoz, fai lui-houx hoz jiex ndaangc fai suangx la'haaix mbuo gorngv hoz. Janx-Kaeqv gorngv houv, houv caux hoz se dongh wuov joux waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx. Muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv se haaix jangx mbuo ganh hnamv, mbuo ganh laaic, ziex nyungc mbuo hnamv daaih mbuo maaih haaix nyungc liuz mv baac ninh mv maaih. Ziex nzunc mbuo ganh laaic gorngv mbuo mv maaih mv baac za'gengh mbuo maaih nyei. Dongh meih ziex nzunc dongh meih haiz maiv oix laengz liuz fai mbuo mv laengz mv baac mbuo oix zuqc duqv fai mbuo biaux mv ndutv nyei se maaih ziex nyungc sic hnangv nor. Ziex dorh mienh butv-zoih mbuov, zinh nyaanh camv nyei, jaa-dingh jaa-ndiev za'gengh wuonv nyei, hoz nyei, mv baac ninh mbuo mv zeiz nyungc-nyungc zoux duqv cuotv. Zinh nyaanh haih maaiz duqv mbuo longc nyei ga'naaiv, haih maaiz duqv biauv, maaiz duqv cie. Zinh nyaanh haih maaiz duqv dongh waac mbuo buatc nzueic nyei ga'naaiv, kuh muangx nyei ga'naaiv. Zinh nyaanh haih maaiz duqv ziex nyungc yiem naaiv baamh gen dongh mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei, dongh mbuo nyei buoz hluo duqv taux nyei. Dongh mv deix naaiv, dongh waac maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh nyungc-nyungc ninh mbuo oix longc ninh mbuo longc duqv nyei. Mv baac mienh muoz-doic aac, zinh nyaanh mv zeiz maaiz duqv nyungc-nyungc. Maaih deix mbuo maaih zinh nyaanh ndapv duqv daic mienh, maaih zinh nyaanh ndui buangv biauv gen, dapv buangv mbuo nyei nyaanh ongx nzengc, mv baac maaih yietc nyungc dongh mbuo mv haih maaiz duqv nyei se mbuo nyei ziangh maengc. Maengc nyei jauv mv maaih haaix dauh haih maaiz duqv ndutv, yaac mv maaih haaix dauh haih borqv duqv maengc. Zinh nyaanh borqv mv duqv maengc. Zinh nyaanh mv haih tengx bun mbuo maaih za'gengh zien nyei njien-youh. Mv baac zinh nyaanh se tengx mbuo yiem ih zanc minc zinh qiemx zuqc longc nyei, bun mbuo duqv faang mbienc deix. Maaih deix mienh butv zoih nyei, mienh gorngv butv zoih butv zieqv, za'gengh zien maaih haic nyei, kuh yiem kuh nyanc haic nyei mienh. Mv baac se gorngv ninh mbuo butv baengc daaih, naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo qiemx zuqc longc zinh nyaanh camv nyei tengx maaiz, tengx zorc. Maaih deix zorc duqv jiex, maaih deix borqv duqv dangh baav, mv baac maaiz mv cuotv maengc, zeiz nyei saah? Ziex dauh mienh zinh ndaangc benx domh la'benv, mv baac ih zanc ninh mbuo mv yiem aqv, weic zuqc ninh mbuo yaac zuqc daic mi'aqv. Weic naaiv Yesu ninh gorngv, mbuo mienh, mbuo ganh mv haih borqv duqv mbuo nyei maengc ndaauv mingh yietc ndorqc. Mv gunv mbuo ndongc haaix nyei nzauh, mv gunv mbuo ndongc haaix nyei hnamv camv, nanv jienv, hlorpv jienv, mv kangv bungx guangc, mbuo zoux nyei mbuo hnamv daaih, naaiv za'gengh oix zuqc nanv zietc nyei, mv bun ninh dingx laaih yietc dangh, fai mv bun fong yietc dangh, mv bungx lorz yietc dangh. Mv baac mbuo maiv haih borqv duqv mbuo ganh nyei maengc ndaauv mingh. Dongh naaiv dongh mbuo hnangv haaix nor mbuo yaac oix zuqc laengz nyiemc suei se daic nyei jauv. Mienh muoz-doic, daic se benx mbuo dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh, mv gunv mbuo lunx, mv gunv mbuo gox, m'jangc, m'sieqv, fu'jueiv, domh mienh, dauh dauh mienh oix zuqc taux naaiv norm hnoi. Mbuo ziangh nyei ziangh hoc mv gunv mbuo ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei nernh, ndongc haaix nyei wuonv, meih nyei cong-mengh ndongc haaix nyei guai, ndongc haaix nyei camv, meih maaih ndau ndongc haaix nyei jangv, meih maaih cie ziex norm nyei liemh maiv maaih dorngx dingh, fai meih nyei mengh dauh mingh taux haaix gorngv taux meih nyei mbuox mienh yaac hiuv nyei gorngv, Orv, dongh dauh mienh yie mbuo hiuv nyei. Fai mienh ndongc haaix nyei taaih meih, weic zuqc meih se maaih nyei. Mv baac meih maaih nyei yietc zungv ga'naaiv mv haih tengx meih koi wuov ndaangc nyei jauv, yaac mv haih tengx mbuo borqv duqv maengc. Taux ziangh hoc mbuo daaih zuqc leih naaiv norm baamh gen, weic zuqc baamh gen se benx hnangv jouh dongh mbuo jiex dangh hnangv. Baamh gen se benx beiv hnangv hitv kuonx dorngx. Baamh gen se beiv hnangv ndeic-liuh, mbuo mv haih yietc liuz yiem naaic. Mbuo taux ziangh hoc mouz laanh mienh mbuo oix zuqc nzuonx dongh wuov mbuo zien-zien oix zuqc yiem nyei dorngx. Liuz nor, mbuo yiem naaiv seix mbuo oix zuqc ginv aqv. Gorngv yie oix mingh yiem haaix norm dorngx, weic zuqc maaih i norm dorngx bun mbuo yiem hnangv. Mbuo mv haih zoux. Yiem Ging-Sou gu'nyuoz, Yesu yaac gorngv dauh butv-zoih mienh bun mienh muangx. Wuov dauh butv-zoih mienh ninh za'gengh butv-zoih. Ninh gengh maaih nyanc maaih hopv. Liuz ninh hnamv nyei jauv se nyungc-nyungc benx ninh ganh nyei ga'naaiv. Ninh kungx hnamv gorngv ninh maaih lingh ndeic longx haic, ninh zuangx duqv ga'naaiv camv. Dauh butv-zoih mienh kungx hnamv, yie zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei, yie za'gengh ga'naaiv camv haic. Siou daaih naaiv yie nyei lamz yaac nziex dapv mv njiec mv bei, hnangv naaic ninh oix zuqc aengx caeqv nqoi loz-lamz liuz oix zuqc aengx siang-gomv jiez daaih, aengx zoux gauh hlo, ziouc zorqv ninh maaih nyei zungv laangh ziqc ga'naaiv siou zunv daaih dapv jienv ninh nyei lamz. Ninh aengx hnamv gorngv ninh nyei maengc za'gengh longx haic aqv. Mv nzunc aac, yie nyungc-nyungc zungv maaih, maaih gaux nyanc, maaih gaux hopv, ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc hnangv, bueix jienv hopv hnangv. njien-njien youh-youh nyei nziaauc duqv. Nyungc-nyungc ninh kungx hnamv taux yie. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ziangh seix, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc yaac baac, meih maaih mbu'ziex baeqv nyei zinh nyaanh, maaih mbu'ziex cin, mbu'ziex waanc, mbu'ziex ziepc waanc, mbu'ziex baeqv waanc yaac baac, da'faanh nyungc-nyungc mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Dongh naaiv se benx mienh jomc mienh. Weic zuqc meih maaih nyei zungv maaih yietc norm haih nzie duqv zuqc mienh. Naaiv dorngx meih maiv maaih, weic zuqc meih maiv duqv zoux. Liuz mv dauh butv-zoih mienh ninh hnangv nor hnamv jienv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh funx gorngv mv dauh mienh, ninh gorngv, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, mv nzunc naaiv benx haaix dauh nyei aqv? Ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux mv nyei ga'naaiv, mv nyei nyaanh, mv nyei banh zeic, mv nyei cong-mengh, laaix yie meih cingx daaih hnangv naaic. Laaix yie meih mbuo cingx daaih maaih nyanc, laaix yie mbuo cingx daaih maaih zuqv, laaix yie mbuo cingx daaih haih duqv hnangv nor yiem jienv, laaix yie mbuo cingx daaih duqv yiem norm biauv. Ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh. Mv dauh butv-zoih mienh, Yesu gorngv ninh benx ga'naaiv hngongx, weic zuqc ninh maiv jangx taux ga'nyiec nyei mienh, nyungc-nyungc benx ninh ganh nyei hnangv. Se gorngv meih maaih ndongc naaic camv, meih maaih deix hnyouv jangx taux mv maaih nyanc nyei mienh nyei fai? Meih jangx taux dangh donx nyei mienh nyei fai? Dongh meih hnamv daaih siou mv njiec nyei ziangh hoc meih mangc gaax, meih nyei biauv, biauv-hlen nyei mienh, biauv-menc nyei mienh, biauv-ndiev nyei mienh, juangc laangz nyei mienh, laangh dauh nyei mienh, laangh dueiv nyei mienh, haav buonc mienh, maaih haaix dauh dongh ninh mbuo hnyangx-dong zoux ndeic zoux liangx, zuangx hnaangx nyei mv baac hnaangx mv gaux nyanc? Meih maaih hnyouv jangx taux deix mienh nyei fai? Meih mangc gaax maaih haaix dauh dongh waac ngorc jienv yiem, dongh meih nyanc mv hingh nyei ga'naaiv meih lorz mv duqv dorngx dapv, meih ndui jienv ndau gorqv bun ninh butv gaeng, bun ninh huv fai nzauv uix dungz nyei ziangh hoc, meih mangc gaax mbuo nyei juangc laangz nyei mienh, mangc gaax mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mangc gaax mbuo nyei a'nziaauc doic, haaix dauh dongh waac ngorc jienv ninh mbuo zuangx zungv zuangx mv cuotv, liemh mv maaih daaih nyanc wuov nyei fai? Mbuo mv dungx zoux mv dauh mienh butv-zoih nyei, mv baac Yesu gorngv ninh benx ga'naaiv hngongx. Liuz hnangv deix nor hngongx, ei Ziouv mangc ninh se benx mienh jomc mienh, weic zuqc ninh maaih nyei zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv cuotv haaix nyungc se mv zeiz gorngv ninh maaiz mv duqv ga'naaiv, ninh maaiz duqv nyei, mv baac mv cuotv haaix nyungc mv norm dorngx se ninh mv haih tengx yietc aax mienh. Se gorngv mbuo mv maaih zorqv mv cuotv nyei gorngv naaiv tengx mv duqv. Ninh maaih nyei zorqv duqv cuotv nyei, mv baac ninh mv tengx dorngx ninh se mienh jomc mienh. Dorngx ninh mv maaih, ninh mv duqv tengx mienh. Naaiv se mienh bangc mv zuqc ninh aax, ninh maiv haih nzie mienh yaac aax. Mienh mv haih bangc ninh duqv donx nyanc, mienh mv haih bangc ninh duqv dangh njien-youh, fai mienh mv haih bangc ninh maaih nyei zinh zoih duqv deix haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov, ov, laaix dauh mienh zoux bun mbuo haiz kuh yiem mv dien, fai laaix dauh mienh mbuo se daaih haiz duqv donx hnaangx beuv mingh. Nyungc-nyungc kungx benx ninh ganh nyei hnangv. Ninh zanc-zanc gorngv, Yie siou daaih, yie nyei lamz, yie oix zuqc caeqv, yie oix zuqc aengx zoux siang, yie oix zuqc aengx hnangv nor zoux. Zoux liuz yie za'gengh maengc longx haic, yie za'gengh maaih gaux nyanc gaux hopv. Yie kungx bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv, bueix jienv nziaauc hnangv. Nyungc-nyungc benx yie nzengc. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo hnamv nyei jauv se kungx benx mbuo ganh zoux hlo. Mbuo cingx daaih mv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Mbuo maaih daaih ndapv daic mbuo ganh, mv baac mbuo mv jangx taux ngorc daic wuov deix mienh. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem zanc, maiv gunv haaix ndau, Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hnangv haaix nor mbuo yaac oix zuqc laengz, oix zuqc suei taux nqa'haav laai wuov norm hnoi. Taux naaiv norm ziangh hoc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei mengh, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc yiem naaiv dongh mbuo haiz jienv nyei wuov, mbuo yaac mv haih nanv jienv mingh. Mbuo mv haih qam jienv ninh mingh. Mbuo mv haih dapv jienv haaix norm dorngx fai zuqv jienv liuz dorh jienv ninh mingh. Mbuo mienh se mangc mv buatc maengc, mbuo mienh mv joux waac za'gengh longx oc. Zeiz nyei maaih deix corc lunx nyei, mv baac zuqc guangc maengc. Maaih deix ih jaax hnoi nqorngv-baeqc, biopv nqorngv-jieqv, se mienh lunx mienh, nzuonx seix ndaangc mienh gox mienh. Maaih deix gorx oix zuqc biopv youz, maaih deix dorc oix zuqc biopv nauz, biopv nziex. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc, taux ziangh hoc mbuo oix zuqc leih aqv, mbuo maiv haih mingh haaix norm dorngx simv nqoi, fai tov maaiz dangh, tov borqv dangh, weic zuqc taux ziangh hoc aqv, maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv. Naaiv bun cing mbuo dauh dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev se yiem zuqc zuiz gunv nyei baamh gen. Zuiz gunv nyei lungh ndiev mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor yiem. Mouz laanh mienh oix zuqc siouc, oix zuqc taux naaiv norm hnoi. Meih oix mv oix yaac baac, mbuo yietc hnoi hungx jienv mingh deix, yietc hnoi hungx jienv mingh deix, yietc hnoi fatv deix fatv deix, naaic norm hnoi dongh mbuo maiv oix buangh nyei hnoi. Hnangv haaix meih yaac biaux ndutv, meih daaih zuqc laengz, oix zuqc zoux, oix zuqc mingh. Hnangv naaic gunv meih hnamv daaih meih oix zuqc daav za'eix borqv deix maengc. Meih hnamv mangc gaax maaih haaix nyungc haih borqv duqv maengc? Mbuo jaax jouh za'gengh haih borqv duqv nyei fai? Maaih deix mbuo Iu-Mienh mv baac mingh gan Janx. Janx ninh mbuo gorngv oix zuqc cuotv zinh cuotv nyaanh, oix zuqc maaiz dungz nyei m'nqorngv, oix zuqc bun jai bun dungz bun ngongh, oix zuqc zorqv mv deix ga'naaiv mingh ziec, dorh mv deix ga'naaiv mingh fiqv. Maaih deix oix zuqc fiev nzaangc nduov mienh nduov Janx, zoux ziex nyungc nyei mbuo hnamv daaih zoux mv deix jauv weic borqv mbuo nyei maengc. Za'gengh zien haih borqv duqv nyei fai? Mienh haih borqv maengc nyei fai? Ging-Sou gorngv, yietc diuh mba'biei meih mv haih zoux bun ninh baeqc yaac mv haih zoux bun ninh jieqv. Meih hnangv daaih nor haih mingh borqv duqv maengc? Mv maaih haaix dauh borqv maengc. Ndie-sai yaac mv haih borqv maengc. Ninh mbuo zorc ei ninh mbuo haih zorc nyei hnangv naaic se mv gaengh taux ziangh hoc ninh cingx daaih mv mingh. Se gorngv taux ziangh hoc nor, meih dorh yietc norm ndie-biauv mingh taux meih biauv orn jienv, zorc meih ganh nduqc laanh mienh mv baac zorc mv duqv, baeng mv daaih, ciev mv nzuonx nyei, weic zuqc za'gengh zien oix zuqc mingh nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh haih baeng duqv ninh njiec, mv maaih haaix dauh haih tor duqv ninh lauh dangh. Weic naaiv Ging-Sou yaac mbuox mbuo, hnangv naaic mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc weic zoux bun mbuo nyei hnyouv nzauh, mbuo nyei hnyouv lunc, mbuo nyei hnyouv faanv. Yietv faanh lunc daaih zoux bun mbuo nzauh. Nzauh daaih corc jamv maengc hnangv, mv haih borqv maengc. Yesu gorngv, meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Yesu naaic gaax, meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc deix? Mv maaih haaix dauh, zeiz nyei saah, mbuo ganh hiuv nyei. Mv maaih haaix dauh haih borqv duqv maengc, weic zuqc mbuo ganh nyei mba'biei mbuo zungv hiuv duqv mbu'ziex. Mbuo ganh nyei sin zaangc nyei yietc zungv ga'naaiv mbuo zungv haih goux mv nzengc, mbuo hnangv haaix nor haih mingh borqv maengc? Maengc mbuo tauv jienv gouv qiex se yiem Ziouv daaih. Da'faanh Ziouv zorqv mingh, ninh ziouc nzengc mi'aqv. Mbuo ziouc mv haih yiem naaiv baamh gen, mv haih yiem naaiv lungh ndiev. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo haaix jangx kungx hnamv taux yiem naaiv seix zaangc oix duqv nyei, oix zoux nyei, zoux taux la'kuqv mingh gorngv nqa'haav laai nyei ziangh hoc taux aqv. Mauv gauh baamh gen nyei ga'naaiv mbuo zungv la'kuqv da'nyeic seix nyei mbuo oix zuqc siou nyei wuov. Hnangv nor nor, mangc gaax meih hnangv daaih nor biaux duqv ndutv. Nzunc baav mbuo zoux nyei, mbuo hnamv nyei, mv baac mbuo maiv haih zoux duqv ei dongh mbuo oix nyei wuov. Maaih deix longc saeng-kuv, maaih deix longc zinh nyaanh, maaih deix longc fiou fim fiou gong-daqv, maaih deix ih jaax nyei hnoi maaih deix ninh mbuo nyanc ndie zoux bun mbuo maiv haih gox. Maaih deix ninh mbuo bangc ndie-sai zoux bun ninh mbuo haaix zanc yaac lunx lunx wuov. Mv baac meih haih zorqv duqv meih hnyangx-jeiv cuotv nyei fai? Se gorngv beiv hnangv yie ih hnyangx yie buangv 60 hnyangx, yie hnamv daaih yie haih mingh maaiz duqv nyei hnyangx-jeiv jaa duqv yietc hnoi nyei fai? Aengx ndaauv bun ninh yietc hnoi yietc hlaax, aengx bun ninh ndaauv yietc hnyangx bun ninh duqv gaengh buangv 60. Mbuo zorqv mv cuotv. Hnangv haaix mbuo zuqc laengz gorngv mbuo nyei hnyangx-jeiv gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv camv. Naaiv mouz laanh mienh zungv fih hnangv nyei. Yie yaac mv haih gorngv nyei zoqc haic zorqv deix meih nyei bun yie, fai meih yaac mv haih gorngv nyei camv haic meih dorh deix nyei mingh. Mbuo maiv haih zeiz nyei saah? Naaiv mbuo maiv haih. Mbuo nyei hmien-fangx mbuo ziangh daaih hnangv haaix mbuo yaac oix zuqc laengz, weic zuqc mbuo daaih ziangh daaih hnangv nor mbuo yaac mv haih mingh dorh mienh daaih an mbuo nyei. Mienh nyei naaic an jienv mbuo nyei yaac caux mbuo mv puix. Mbuo mv dungx hnamv yaac mv dungx mingh qaqv mingh beiv haaix dauh ziangh daaih gauh nzueic mbuo, ziangh daaih gauh guai mbuo. Mouz laanh mienh maaih dorngx nzueic, mouz laanh mienh maaih dorngx guai. Mouz laanh mienh zungv maaih lamh longc, mv dungx hnamv maaih dauh mienh cuotv seix daaih maiv lamh longc. Ziex nzunc mbuo haiz domh mienh hemx fu'jueiv, gorngv meih naaic aax maiv lamh longc, yaac aax banh zeic yaac mv maaih. Mv maaih lorqc, za'gengh zien nor, maaih lamh longc nyei, maaih banh zeic nyei. Mbuo nyei banh zeic caux ninh mbuo mv fih hnangv. Mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh caux ninh mbuo mv fih hnangv. Mbuo nyei maaih lamh longc nyei dorngx mv ei dongh ninh mbuo liemh zeih oix nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv naaiv nyungc waac-doqc waac-hemx bun mbuo hnyouv mun hnangv. Mv baac mienh muoz-doic, mbuo jangx jienv mbuo mouz laanh mienh zungv jaaix nyei, ei Ziouv mangc mbuo se jaaix haic nyei. Se gorngv mbuo mv jaaix, Yesu mv zuqc njiec taux baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv za'gengh jaaix haic nyei. Yesu se daaih oix zuqc dorh maengc, tiuv maengc. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix mbuo oix zuqc laengz nyei se gorngv taux mbuo nyei hnyangx-jeiv nyei jauv, mbuo oix zuqc laengz ninh daaih yietc hnoi gox jiex yietc hnoi, yietc hnyangx gox jiex yietc hnyangx, yietc baan mingh yietc baan daaih. Ninh daaih maaih hnangv nor guinh jienv mingh. Liuz mbuo nyei hmien-fangx mbuo ziangh daaih hnangv haaix, ninh daaih hnangv wuov mi'aqv. Mbuo maiv haih mingh goiv, mbuo maiv haih mingh tiuv. Aengx caux mbuo oix zuqc leih baamh gen nyei hnoi naaiv se mbuo maiv haih tengx aqv. Laanh maiv haih tengx laanh, mbuo ganh yaac maiv haih tengx duqv mbuo ganh. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc lorz taux buatc dongh waac bun maengc daaih wuov dauh, bun mbuo cuotv seix daaih hnangv nor wuov dauh, mbuo hiuv duqv naaic dauh Ziouv liuz nor, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hnangv deix nor ziangh, hnangv deix nor yiem, hnangv deix nor nyanc, zoux duqv puix dongh waac zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Da'faanh mbuo hiuv duqv ninh, mv gunv mbuo ziangh daaih mv hnangv mienh, mv baac mbuo hiuv gorngv mbuo jaaix nyei. Ei Ziouv mangc mbuo nzueic nyei, mbuo yaac maaih lamh longc nyei, mbuo yaac maaih banh zeic nyei. Ei Ziouv mangc, mv gunv yie caux mienh mv fih hnangv, cong-mengh mv ndongc mienh. Mv zeiz gorngv mv ndongc, mv baac se mv fih hnangv. Mv maaih haaix ndau haih fih hnangv. Se gorngv fih hnangv nzengc nor, Ziouv mv zuqc zeix cuotv mienh aqv. Ziouv zeix hnangv mbuo nanv yietc zun nor, nanv daaih yietc zungv zungv souv jienv ndau mv dungx dongz ndiev-zaqc nyei, haaix zanc yaac hnangv nor, dongh naaiv nyungc nor fih hnangv duqv nzengc aqv. Mv baac Ziouv zeix mbuo mienh mv fih hnangv, weic zuqc ninh nyei buoz-dauh zeix mouz laanh mienh cuotv daaih ei ninh buatc horpc zuqc nyei. Hnangv naaic dongh mbuo duqv nyei zingh nyeic se benx Ziouv nyei. Mbuo duqv nyei maengc yaac Ziouv nyei, mbuo tauv nyei qiex yaac Ziouv nyei. Mbuo maaih nyei hmien-fangx, mbuo maaih nyei hmien-mueic yietc zungv yiem Ziouv daaih. Mienh muoz-doic, haaix zanc mbuo haiz mv buangv hnyouv, haaix zanc mbuo haiz oix guaix nor, jangx jienv oc. Naaiv se Ziouv bun daaih, bun cing gorngv naaiv longx aqv, meih ganh oix zuqc samx taux cuotv. Mbuo mv dungx kungx cienh mangc mienh nyei ga'naaiv, mv dungx mingh mangc mienh nyei mienh, liuz gorngv mbuo nyei mienh, gorngv mbuo ganh. Oix zuqc hiuv duqv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nzueic, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei banh zeic, gorqv-mienh yaac maaih gorqv-mienh nyei jaaix. Mbuo maiv haih mingh beiv, mbuo maiv haih gorngv mv dauh mv ndongc wuov dauh, weic zuqc ninh maaih nyei meih mv maaih. Aav dangh mbuo maaih nyei ninh maiv maaih, dongh naaiv hnangv oc, dongh mv fih hnangv nyei dorngx. Mv baac mv maaih gorngv haih beiv jienv maaih dauh camv maaih dauh zoqc se maiv haih. Weic zuqc la'benv fai Tin-Hungh bun se ei mbuo nyei qaqv, ei mbuo horpc zuqc duqv nyei bun mbuo daaih. Mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv yietc fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun meih, bun meih baengh orn nyei, liuz lorz duqv buatc naaiv dauh zien Ziouv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27 Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 6854776.